Mehefin y chweched, 1719. Ychydig dros 300 mlynedd yn ôl. Mewn bai ar arfordir Affrica, mae'r llong y prinses wedi angori. Ar ydw i, Bartholomew Roberts, yn gweithio'n galed, yn sgrwbo'r dec man lan. Mae fe'n waith caled, gwaith chwyslyd. Odi. Odi. Hei, beth yw hwnna? Wy'n gweld traeth hir melyn, a choed palmwydd ar hyd iddi. Mae yna barod lliwgar yn hedfan uwch ymhenni, ac yn sgrechen yn swnllyd. Cer o ma! Wy'n gweld canodd o ddynion a menwod wedi clymu lan mewn cadwyni. Caethweision. Slaves. Nhw fydd y cargo ar y llong. Pobl o Affrica sy'n cael eu cludo nôl ymlaen ar draws y môr i weithio'n galed yn llefydd fel Gorllewin India a'r Amerig. Mae yna berygl ym mhob man. Oes. Chi weld, yn y môr, mae yna siarcod. Yn yr awyr, mae yna mosquitos. Pryfed bach sy'n cario'r afiechyd malaria. Ac os geith morwr i gnoi, yna bydd e'n troi a trosi gyda gres anioddefol tan iddo fe farw mewn poen. Mae yna hefyd berygl ar y llong. Chi'n gweld, un i'r criw yn poeni bydd y caethweision yn trio cymryd dros y criw a'n lladd ni gyd. Beth yw hwnna? Mae yna long yn hwylio tuag ato ni. Mae fe'n hwylio'n gyflym. Yn rhy gyflym. Mae yna baner ddu ar ben y mast a gyniau ar ochr y llong. A wy'n gweld dynion yn chwifio i gledde fe ac yn sgrechen yn swnllyd. Hwna, môr ladron. Wy'n dechrau poeni. A pan dwi'n dechrau poeni, wy'n hiraethu am adre. Achos, chi'n gweld, rydw i'n dod o Gysnewi bach, pentre bach ger yr Hwlffordd. Wel, oedd y pentre yn rhy dawel ac yn rhy fach i fi, a na pam symudes i ar y môr. Gweithio galed fel morwr yn cludo nwyddau nôl ymlaen, yn joio. Yn ei gamser da. Dryswch. Na, mae nhw'n agosau. Hei, beth becso. I fi'n ddigon handi gyda nyrnau. Wy'n licio good fight. Ond dydw i ddim yn mynd i beryglu mywyd i am llong rhywun arall. Mae perchenog y prinses yn gwybod ni fyd. Ac oherwydd hyn, mae'n gorchymyn ni i ostwng baner y prinses a codi baner wen fel hyn. I ddangos yn bod ni'n ildio i'r môr ladron. Yna, mae'r môr ladron yn neidio ar bwrdd yn llong ni. Maen nhw'n newid cwrs fy mywyd i am byth. Cafon ni y criw yn rowndio ar y dec, tra bod y môr ladron yn neidio ar yn llong. A dwy'n popeth yn nhw'n cael ei dwylo bach blewog arnynt. Yna, camodd y capten Hywel Davies ar fwrdd yn llong ni, a sefyll o'n blaenau ni. A medde fe, y dewis yw ymuno â ni, neu cael dy ladd. Wel, gwrthodes i ddechrau wrth gwrs. Wel, mae hwnna'n gynnig neis iawn, capten. Mae bywyd o lladd a llosgi'n swnio'n gret, ond fi'n credu arosa i ar y prinses. Mae angen morwyr profiadol arnyn nhw, chi'n gweld? A medde fe, rhywun profiadol i fe, cipiwch fe. A dyna beth ddigwyddodd. Cefais i fy nghipio a'n llusgo ar llong y môr ladron. Cefais i fy ngorfodi i fod yn fôr leidir am yr wythnosau nesaf, yn ymosod ar
llongau cyfoethog eraill. Ond yna, sylweddoles i, oedd e'n rhwydd iawn i ymosod ar y llongau cyfoethog yma. Chi'n gweld, oedd perchnogion y llongau, ond nhw ddim yn ymladd nôl. Oedd nhw'n ildio'n syth. Ac yna, bod y môr ladron yn frawchus ac yn ffyrnig ac yn wyllt, sylweddoles i bod nhw'n deg. Pan o'n i'n gweithio ar y Princes, o'n i'n gweithio'n galed am arian, pitw bach. Ond gyda'r môr ladron, o'n nhw'n rhannu'r air, yr arian, y gemwaith, y dillad crand i gyd rhwng y criw cyfan. A o'n i wrth fy modd gyda dillad crand. Cefais i got goch smart velvet i wisgo. A het i gyd fynd â ddi. A nawr, o'n i'n dechrau edrych a teimlo mwy fel môr leidir. Des i'n dipyn o ffrindiau gyda'r capten Hywel Davies, a fe ddysgodd e fi sut i drin cleddef. Dros yr wythnosau nesaf, ddysges i sut i fod yn fôr leidir gwybodus a cyfrwys. Ac oedd eisiau bod hefyd, oherwydd oedd lot o bobl eisiau'n dala ni a'n lladd ni. Yn anffodus, gollon ni'n capten Hywel Davies pan nath trigolion ynys fechan ar arfordir Affrica osod trap i ni. Roedd yn capten wedi marw, ac felly oedd rhaid dewis capten newydd. Fe benderfynodd ein criw ni, taw fi oedd y môr leidir, mwy a gwybodus a dewr oedd i gael. Ac oherwydd hyn, fi oedd y capten newydd, a fe alwon nhw fi yn Barti fi! Yn jobyn cynta i fel capten oedd i benodi'r swyddi. Nawr, y swydd cynta oedd swydd y rigor. Byddai'r rigor yn gwisgo het fel hyn ac yn defnyddio sbiendrych fel hyn. Nawr, byddai'r rigor yma yn gorfod dringo i ben y mast ucha posib a defnyddio hwn y sbiendrych i wylio am llongau arall i ysbeilio. Y swydd nesaf, swydd y cogydd. Nawr te, byddai'r cogydd ddim angen Michelin star. Na. Chi'n gweld, byddai'r cogydd yn cael ei ddewis fel rhywun oedd wedi cael anaf cas mewn brwydyr gan amlaf. Bydden nhw'n gorfod llwytho'r llong gyda bwydydd ffres, llysiau ffres, ffrwythau ffres, cigoedd ffres. Ac os byddai'r holl fwydydd ffres yn rhedeg allan, byddai rhaid i ni fyta bisgedi caled. Chyfi. Y swydd nesaf, swydd y swyddog cyllid. Nawr te, dyma'r person byddai'n cael ei gweld fel banker. Nhw byddai'n edrych ar ôl y trysor ac yn rhannu'r arian i gyd rhwng y criw cyfan. Swydd pwysig. Yna, i ni'n chwilio am swydd y meddyg, neu'r doctor. Nawr, byddai rhaid i nhw edrych ar ôl y môr ladron byddai wedi cael anafiadau cas mewn brwydyr. Falle torri ambell i fraich, neu goffod torri ambell i goes. A byddai'r rhaid roed moddion os byddai môr leidir wedi cael afiechyd cas fel scurvy neu malaria. Chyfi. Ac yna, y jobyn olaf, jobyn y cerddor. Nawr nhw byddai'n chwarae cerddoriaeth ar offer yn y gwahanol. Falle'n chwarae rhywbeth tebyg i hyn. Neu'n canu caneuon shanty. Bod môr ladron yn gallu bod yn ffyrnig ac yn wyllt, oedd na rheolau pendant i'w ddilyn ar bwrdd llong môr ladron. Erthyglau oedd rhain yn cael ei galw, ac oedd rhaid i bob aelod o'r criw arwyddo'r erthyglau i weidi bod nhw'n cytuno gyda'r rheolau. A dyma fy erthyglau i. 1. Mae gan bob môr leidir bleidlais. Mae hwnna yn bwysig iawn. Rhif 2. Mae pawb i gael rhan o'r ysbail yn ei dro. Gair anghyffredin i chi efallai, ysbail. Wel, gair arall am trysor yw ysbail, a byddai pob un yn cael rhan o'r trysor os o'ch chi'n aelod o'r criw. Bwysig iawn. Rhif 3. Does dim chwarae cardiau na dis am arian. Dim gamblo ar y llong. Chi'n gweld, o'n i ddim yn hoff iawn o gamblo ar y llong, achos os byddai rhywun yn gamblo ac yn colli arian, byddai nhw yn cecran ac yn dechrau cwffio, paffio.
A dwi'n na ddim yn dda ar llong môr ladron, felly dim gamblo. Rhif 4. Roedd rhaid mynd i'r gwely am 8 o'r gloch. Falle eich bod chi'n meddwl bod hwnna'n rhy gynnar, ond pan eich chi'n meddwl bod chi'n deffro am 5 o gloch y bore i ddechrau eich gwaith, wel, dwi ddim mor gynnar wedyn, yw e. Rhif 5. Mae rhaid i bob môr-leidyr gadw i gleddyf yn lan ac yn barod i ymladd. Oedd yn bwysig iawn cadw'ch arfau chi'n lan, yn enwedig eich pistol, achos os o'ch chi ddim yn cadw hwnna lan, falle bydde fe'n stico. A hwnna bydde'n safio'ch bywyd chi di'r ddydd. Pwysig. Rhif 6. Does dim plant na menwod yn cael bod ar y llong. Ond rwy'n cofio, oedd na 2 fôr ladrones enwog iawn. 2 fenyw ffyrnig o'r enw Ann Bonny a Mary Reid. O'n nhw'n gweithio i'r Captain Calico Jack. Oedd e'n wir. Rhif 7. Does dim un môr-leidyr i adael y llong yn ystod brwydr. Na, chi'n gweld, i ni fel criw, fel teulu, allech chi weid. Does neb i adael, i ni gyd yn sticod yn gilydd trwy'r drwg a'r da. Rhif 8. Does dim ymladd ar y llong. Wel, mae hwnna'n dilyn saith yn dweud. Ac yna rhif 9, dylid rhannu'r ysbail. Y trysor. Bydd y capten yn cael 2 rhan, y swyddog cyflenwi yn cael 1.5 rhan, a'r gweddill i gael 1 rhan yr un. Swn o'n 10. A rhif 10, bydd yr cerddorion yn cael diwrnod o hoi ar ddydd Sul. Wel, y rheswm am ni, yw oherwydd o'n ni yn mynd i gynnal gwasanaeth grisnogol bob bore dydd Sul, sy'n meddwl oedd y cerddorion yn gallu cael hoi. A dyna i chi fy rheolau, yr erthyglau. Nawr yn bod ni'n gwybod y rheolau, mae angen i ni wybod i ble ni'n hwylio. O'n i'n gyfarwydd iawn â hwylio i Affrica pan o'n i'n gweithio ar llong y prinses. Ond nawr, rydw i'n gapten ar llong yn hunan. Fi sy'n cael penderfynu i ble ni'n mynd. A dwi wedi penderfynu hwylio i Brasil. Nawr, roedd môr ladron yn gyfarwydd â cael baner ddu. A bydden nhw'n dangos hwn ar ben y mast i llongau arall cael gweld taw môr ladron oedden ni. A i rhoi arswyd ar y llongau o'n i'n mynd i ysbeilio. Es i gam ymhellach. A fe greus i baner gyda llun ohona i a sgerbwd marwolaeth fel yna. Roedd yna faner enwog arall. Baner ddu gyda ffenglog ag esgyrn. Ei enw hwn oedd y Jolly Roger, wir. Nawr te, roedd Ffrancwyr yn fy ngalw i yn Jolly Rouge, neu'r cochyn hardd, oherwydd fy mod i'n gwisgo cot goch hardd fel hyn. Es i gam ymhellach wrth gwrs, a creu baner ddu gyda ffenglog ag esgyrn. A fi, Barti ddu, oedd y cyntaf i roed sgerbwd ar faner ddu. Gwych! Dwi'n siŵr bydd criw unrhyw long arall yn ildio pan welwn nhw fi. I chi'n gwybod beth i ni'n dwyn oddi ar llongau arall? Wel, gadwch fi weithio chi. Air, arian, gemwaith, dillad crand, bwydydd, arfau, moddion, ac wrth gwrs, rym. Nawr te, oedd môr ladron wrth ei bodd yn dwyn rym. Oedd na Gymro yn enwog am ddwyn rym, oedd e'n dod o Gasnewydd, De Cymru. A'i enw oedd Capten Harry Morgan. Fe oedd yn enwog am ddwyn rym, oddi ar Sbeinwyr, ac am yfed rym hefyd. Ond, o'n i ddim yn hoffi rym. O'n i ddim yn hoffi alcohol. Oedd well da fi gael paned. Paned fach o de. Nawr te, roedd e'n enwog am ddwyn llongau cyfan. Yn ystod oes air y môr ladron, fe nes i ddwyn 7 llong enfawr. A'i alw nhw'n Royal Fortune bob tro. Roedd pawb am fy ngwaed i, ac un dyn yn arbennig. Captain Ogl o'r llynges Brydeinig. Oedd e'n ddyn cas ac yn benderfynol i nalau. Ond, oedd gyda fi cynllun. O'n i moyn dwyn llong enfawr o'r enw'r Onslow, oedd wedi cael ei angori yn y bai yng Nghaerdydd. Nawr te, oedd na broblem fawr, oherwydd
roedd na 1,000 o ddynion a 500 o ddrychau canon yn amddiffyn y llong yma. Ond oedd hwnna ddim yn mynd i stopio fi a'r criw. O na, wnaethon ni neidio mewn i cychod bach, a wnaethon ni rwyfo tuag at yr onslow. Yna, fe gyreiddo ni a daflon ni bachau dros ben y llong, fel la. Ac yna, wnaethon ni ddringo ar y bwrdd a cymryd y criw yn gyfan. Fe gymeres i y lliw a nes i hwylio ni allan o'r bai. Wel, wrth gwrs, nath Captain Gŵyl gorchymyn i ddynion i saethu ar nôl ni. Ond, wrth i'r wawr dorri, fe nes i hwylio ni allan o'r bai, gyda'r onslow yn wobr. Hwra! Yn anffodus, oedd Captain Gŵyl nawr yn gamfrill, a oedd e ddim yn mynd i ildio. Ac yn mis Chwefror 1722, fe gafodd ei ffordd. Cefais i fy saethu yn yng Ngwddw. Cefais i'n lladd gan Captain Gŵyl. Roedd anturiaethau Bartholomew Roberts wedi dod i ben. A does dim amheuaeth taw Barti ddi oedd y môr-leidr mwyaf llwyddiannus yn ystod oes aur y môr ladron. Ac os ewch chi gysnewi bach heddiw, mae yna blac yna yn talu teyrnged iddo fe. Chi'n gweld, mae sawl person wedi sgwennu llyfrau amdano fe. Mae sôn amdano fe yn y nofel Treasure Island. Nath T. Llew Jones sgwennu nofel o'r nhw Barti ddi. A hefyd, maen nhw'n gweud to Barti ddi oedd yr ysbrydoliaeth am cymeriad Captain Jack Sparrow oherwydd ei hoffter am ddillad crand. Fe nath I.D. Hwson sgwennu cerdd am Barti ddi yn defnyddio'r llys enw. Barti ddi o Gasnewi Bach, y morwr tal a chwerthyniad iach. Efo fydd y lliw ar y llong a'r criw, Barti ddi o Gasnewi Bach. Felly, cofiwch enw Barti ddi. He bos, y môr-leidr mwyaf llwyddiannus yn ystod oes aur y môr ladron. Cofiwch Bartholomew Roberts. Cofiwch Barti ddi o Gasnewi Bach.